Hello everyone! Welcome back to Master Course Podcast. This is the 15th episode of Folklore or Cerita Rakyat in English version, and today we are going to read a story about the legend of Telaga Warna. Hope you enjoy! The Legend of Telaga Warna. Long time ago, there was a kingdom in West Java. The kingdom was ruled by a king named His Majesty Prabu. Prabu was a kind and wise king, but it was a pity that Prabu and his queen had not got any children. The queen often cried. That was why Prabu went to the jungle. There, he prayed to God every day, begging for a child. A few months later, the queen got pregnant, and 9 months later, a princess was born. Prabu and queen loved their beautiful daughter so much, they gave whatever she wanted. It made princess turn into a very spoiled girl. One day, the princess celebrated her 70th birthday party. Many people gathered in the palace. Then, Prabu took out a necklace which was made from gold and jewel. My beloved daughter, today I give you this necklace. Please wear this necklace every day, said Prabu. I don't want to wear this. It's ugly, shouted the princess. Then she threw the necklace. The beautiful necklace was broken. The gold and jewels were spread out on the floor. Everybody couldn't say anything. They never thought that their beloved princess would do that cruel thing. In their silence, people heard the queen crying. Every woman felt sad and began crying too. Then everybody was crying. Then there was a miracle. Earth was crying. Soon that place became a huge lake. The lake finally drowned the kingdom. Nowadays, people call the lake Telaga Warna. It means lake of color. On a bright day, the lake is full of colors. These colors come from shadows of forest, plants, flowers, and sky around the lake. But some people said that the colors from the princess's necklace, which spreads at the bottom of the lake. Halo semua, kembali lagi di Master Course Podcast. Ini adalah episode ke-15 dari Folklore atau Cerita Rakyat versi bahasa Indonesia. Kali ini kita akan mendengarkan cerita yang berjudul Legenda Telaga Warna. Semoga kalian suka. Legenda Telaga Warna. Dahulu kala, terdapat sebuah kerajaan di Jawa Barat. Kerajaan itu diperintah oleh sang raja yang bernama Yang Mulia Prabu. Prabu adalah raja yang baik dan bijaksana. Tapi sayangnya, Prabu dan Ratu tidak mempunyai anak. Ratu sering menangis. Itulah sebabnya Prabu pergi ke hutan dan di sana ia berdoa kepada Tuhan setiap hari memohon untuk diberikan anak. Beberapa bulan kemudian, sang ratu hamil. Lalu 9 bulan kemudian, ia melahirkan seorang putri. Prabu dan Ratu sangat mencintai putri mereka. Mereka memberikan apapun yang diinginkannya. Hal itu membuat sang putri berubah menjadi seorang gadis yang sangat manja. Suatu hari, sang putri merayakan pesta ulang tahunnya yang ke-17. Semua orang berkumpul di istana. Kemudian, Prabu mengambil sebuah kalung yang terbuat dari emas dan permata. Putriku tercinta, hari ini aku memberikanmu kalung ini. Pakailah kalung ini setiap hari, kata Prabu. Saya tidak ingin memakainya, ini jelek, teriak sang putri. Kemudian ia melemparkan kalung itu. Kalung yang indah itu rusak. Emas dan perhiasannya tersebar di lantai. Semua orang tidak bisa mengatakan apa-apa. Mereka tidak menyangka bahwa putri kesayangan mereka akan melakukan hal sekasar itu.
Dalam keheningan, orang-orang mendengar tangisan sang ratu. Mendengar hal itu, setiap wanita ikut merasa sedih dan mulai menangis. Kemudian, semua orang juga ikut menangis. Tak lama kemudian, terdapat keajaiban. Bumi ikut menangis. Tiba-tiba, dari bawah tanah mata air muncul. Kemudian terbentuklah genangan air. Tak lama kemudian, tempat itu berubah menjadi danau yang besar. Danau itu akhirnya menenggelamkan kerajaan. Saat ini, orang-orang menyebutnya Danau Telaga Warna, yang berarti danau warna. Pada hari yang cerah, danau itu penuh dengan warna. Warna-warna ini berasal dari bayangan hutan, tanaman, bunga, dan langit di sekitar danau. Tetapi, beberapa orang percaya bahwa warna danau ini berasal dari warna kalung sang putri yang tersebar di dasar danau.